Je kokthairokno sagani chesta khai phano sagwi maya. Aboni bagwi norokno nakarmung sano, maaf khaijadi hinwi ano puila swkang. Hai phano kha khaio Kokborok bo srai srai buchi baina. Hwnkhe tini chwng chikonsa kaisa Twikrakma kami A, Twikrakma kami B hin tong himla. Hwnkhe election swkango to oro ang phai thangkha. Hwnkhe chini chairman, ata chairman bai kok salaima bisingo sonibaro kok salai khana sarigo. Tho Paharpuro somaro berai ano hinwi hwnkhe bo twi phaikha ano tini oro. Ang sai miya Twikrakma o hinwi bo, bo samani khe alka jaga khe sao. Tini ang sok phaikha kapal kaham hai se. O phano bo twi phaikha, ata no belai kheno hambai. Hwnkhe tini ni soba ni soba nokphang tongo chini ayong. Bono puila khulumung yapharo. Tei phai majak phaikha chini bisingo belai kheno popular sinijak borok. Khom khom hai se bwrwi phano ang paiya bono. Chini Honorable EM, TTAADC haphangni chini borom gwnangjwk, chini Madam Dolly Reang, bono bo hambai yapharo. Tei chini haino chini bisingo phai sok phaijak. Taunna Tiprasa hima hai bo taunna kisa Tiprasa nang thangkha. Hai phano taunna chini Reang bosongni bukhukjwk tei central ni bo khoroksa former secretary TWF ni chini borom gwnangjwk, Swapnati Reang madam no bwkhaini hai khakchangma hambai yapharo. Tei chini former district president Tipra Motha ni wngwi phai manjak phaikha chini ata Poncho Mohan Jamatia. Tei chini yang ata tongo, bo bo haino hai former chini vice president, Ompi block committee ni wngwi Tipra Motha ni wngwi phai manjak phaikha ata Sanjit no bo paiphlaiya hambai. Tei chini chairman tongo oro, tei okra chakra ang khoroksa khoroksa khe mung saliya. Ani sai kusu tongo, ani sai okra tongo, ani babu ni soman tongo, ani dadu ni soman tongo. Tei oro chwrai chikon chikon chwrai rok naithok naithok khe bwrwi hamtwi tei chwla hamtwi tei achukjak. Norokno bo hambai do. Hambai hile dole? Hambai. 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 Puila swkang khe ang hambai ma yaphai phinai. Ano budriwi kwplai khaimani bagwi se ang tabuk se ma phai kwpha. Aboni bagwi paiphlai paiphlai hambai. Norok tini vote kaisa rima bai ang tini khoroksa MLA wngwi makha. Norok vote riya wngkhai ang khoroksa MLA wngwi bo maya wngkha. Tei bubagrano to khulumung ma yapharo, karon bubagra dagi rohorma bai se ang oro sok phaio. Bini phan bai, bini shokti bai se ang oro sok phaio. Bini bisingo norokni phan, norokni yaksi kongsani je phan, abo bai ang tini khoroksa Ompi Nogorni MLA wngwi tini o hayungo bui bai kisa misa sinimung manjai tongo hai se. Abo norokni phan bai se ang sinimung mano. Hai wngkha abo Pathanlal Jamatia no kebo siniya. Abo Maharajani phan bai norokni phan bai se ani sinimung tabuk sujora twi manwi tongo. Aboni bagwi haino hai hambai ma yaphao. Phasingo chwng kok kwbangma kaham kaham khna laikha. Chini da Poncho sakha je yang phailai phuru belai kheno bo to first time, ang khe tini second time. Hoito 7-8 mas wng thang khana. Ang khebo khna kha, abo Sindhu Charan hai, Sindhu Charan Jamatia hai de, chini MLA ba tei phaiglak kha hinwi. Sindhu Charan Jamatia bwswk phaikha sai miya, bo koibar jani phaikha norok sai mansinai. 5 bosoro bwswk phaikha, bai bwswk? Waisa bo phaiya. Waisa bo phailiya na? Hwnkhe ang le bosor le khomliya na? Hwnkhe te 5, tabuk 19 tarik ma phaiphio nai. Bosor khomya ang duibar phainai kintu. Tin bar de wngno char bar no bosoro char panch bar phaijak mano. Hwnkhe 5 bosoro char panch 20 bar le phaijaknai no kha khai bai se. Bo waisa ba phaiya ba ang 20 bar le phainani ang chesta khainai. Jai hok, hwnkhe kok khe nirokni kami to belai khe tongthok. Oro Shillong hai jaga hai ang ma tongjago hai je phaiphuru puila swkang phaiphuru hathaini lamok thangkha khe Shillong bo jara thangnai rok sai mannai. Shillong bo lunggago no naithothok khe town swnamjak. Hathai sakani naikha khe naithothok. Cheng kharuk hai horo wngkha naithokmani chwngsa sa khai. Hwnkhe chini o kami bo ekta Shillong hai kuthuk jaga. Belai kheno tongthothok. Current kaisa le sok phaikha, lama phiyaba sok phaiya kho. School sok phaiya kho, rwngnok kwrwi kho. Anganwadi center kaisa kwrwi kho. Tei chini dispensary hai rok kwrwi kho. Mane kwbangma chwng tak phano manthai tong kho sorkari thani o, aborok maya kho. Tabuk chini MLA wngwi, chini madam EM wngwi chini daitto tamo? Chini cherairokno sikha rinani. A cherairokni bobisot tamo wngnai? Aro aswkte, aswkte chwrai chwla kaham kaham, bwrwi kaham kaham. Borok future o tamo wngnai? Ani bwkhago hai wansok tongo ang. Borokni buma bupha tamo wansokna? Bui haino borok bo doctor swnamna muchungnai, engineer borok kotor khaina muchungnai, ba phuji chakri phano khaina muchungnai. Phiya ba tabuk sorkari chakri mana thangkha khe, kom se kom borokno minimum borokni education sikha le kintu rina dorkar. Khe sikha rina thangkha khe se kaisa Anganwadi center se kwrwi. Anganwadi se borok o a soro soriya kok hogo swrwngnai. Hingkhe borok aswk tor tongbai kha, takhuni sujuk subida manya. Paharpur bazar bai oro jaga prai 12-13 kilometer hachal. O kamini borok rok bahai khe yathek yakung la himlaiwi tongjabai kha. Ang bo hachalo tongphuru khe ba maya momota kom wngo. Jokhon ganaro phai phuru khe no maya bari phaio. Mane norok ni je jwngjal kosto, mane kha ekdom tongthoyang thango hai se. Chini Tiprasa rok tak phano ei konari kwlwkjak. Abo kwlwkmani karon tongo. Chwngno kwlwk rinai alka borok tongo. Ayang narni jara phainai rok chwngno kwbangma rajniti ni rong riwi waisa ba CPM, waisa ba Congress, borok simi kaham kaham narwk laio. Rang phaibo lamani rang phaibo borok ni elaka kaisa develop khailai tongo. Chini Tiprasa amchaio khe rang rohoya. Tabuk kokni kok romdi DM khoroksa. A DM ni thani power tongmani no sek nainani, sannani chini MLA, EM rokni daitto. A MLA rok jodi phan kwrwi sai tongmaya khe bo manya se abo. Aboni bagwi kom se kom tak MLA wngnani, EM wngnani, MDC wngnani khe bo lekha pora dorkar. Officers bai kok salaigani, sahos khe kok salainani phan nango. Iko chwng phan gwnang bwrwi ma khai se. Bono ang paiya. Officer bai khe bo khe tana, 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 tana rilai mano hai se. Bo AK-47 ni silai bwslai kok ma khe bo sai mano. Officer phano se paiya bono. Blast fire hima hai. Amo hai khoroksa bwrwi. Iron lady hino chwng. Iron mane sor. Sor hai kwrak khoroksa chwng leader ma kha. Abo kwpal kaham norokni bagwi. Chini bai kwpal kaham. Kubun oino party ni MLA wngthung, oino party ni MDC wngthung, aswk educated borok, rwngjak sijak borok kwrwi kintu. Norok jachai khaidi BJP thang naidi, CPM ni nai naidi thangwi MLA rok, MDC rok, EMs rok, chini Tipra Mothani jara EMs, MLA tongnai rok, jotono bukhuk bo cholebo, lekha pora bo gwnang, officer bo tok korileni bo khomota jotoni thani tong yaphago. Aro Maharaja ni phan, Maharaja chwngno chong rikha. Amo hai borokno bobo naiwi chongo hai se. Hai office o thangkha khe boba kok thaisa phano sai maya officer bai. Amo twi borokno MLA chong bo choliya, EM chong bo choliya. Phiya ba chwngno Maharaja thik borokno bo chongwi chongwi rio khoroksa, khoroksa, khoroksa. Somoi somoi nirok nukna chini Sir Ranjit Debbarma no bahai khe rilai nukha na bole aswk sahos gwnang khe rilai hai se. Chini LOP Animesh sir, leader of opposition, bahai khe tanglai nukha de. Wanjwi pha paiya hai se, Bangla bo paiya, English bo paiya, Hindi paiya bono. Sana taka chini mukhyamantri tak Doctor Manik Saha phano paiya bono kogo. Aswk khe tangjago hai se. Aswk phan gwnang chini Tipra Mothani MLA, EM, MDC rok. Jotto kwrwng kwrwng. Tak sudu chwng pal baksa khai samung tangnani se phan nina se dorkar. Chwng je mansak jora twi chwng chini torof theke chai tongnai. Jara oro para twi dul tongnai, leaders tongnai rok, borok bo communication ma tongnai. Ta lasidi, ta kiridi, phone khai hodi, MLA no phone khainani ba ma wansogo kiri ula si baksa buksa ano sao. Hingke chini madam no bo phone khainani lasima hai kirima hai wngo. Norokni vote bai chwng kwplai wng ble. Norok kuno din ta kiri ta lasidi. Ekbar, duibar, tinbar, mai khe charbar, panchbar, 10 bar phano khaidi hai si. Chwngbo je khe phano baddo phone khosanani, kok sanani baddo hai si. Norok jodi chwngno phone khai hwnkhe, chini oro to kwbangma borokni phone phaio. Hingke chwng cher bai mai yang thango sabo phone khai. Aphuru tei norokno call back khainani moto mai yang thango chini oro. Call phaima si miss call, miss call 18 jona rong thang, oro tola thang pai hingke tabok tola digi thang khe mobile o nai khe abo cher jagwi nai je yang thango. Sabo khai kha phone nai je yang thango. Aboni bagwi nwng maya khe tini maya ble khwna call khai di. Chini omo hai osubida wng tongkha. Chwngno school nangnai. Sabono chwng chithi suinai. Aborok or jagani leader tongnai rokbo ma sisanai. Kap yang khe chwrai phano dud masaya, buma bo dud riya. Chwng abo kok no sai mano hai se. Ma siri khongnai, ma kapnai, ma sannai chini manthaino. Norok sankha chwngno, chwng san tubunai saka bo. Abo chini odhikar. Haini bagwino oro jara leader twi tongna chang specially koina musugo norok kisa leader bai jogajog khaidi. Jogajog khai kha hwnkhe norokni je tamo tamo nang. Manthwng maya thwng chwng chesta khai thangnai hai se. Nwng chithi rimani je proposal rimani aswk le ang khai kha dophani bagwi. O amchaini bagwi naidi ko. Anganwadi center twi bai thani. Iko bini sacrifice tongo, Da Sanjib ni sacrifice tongo. Borok khaima bai se chini oro kaisa Anganwadi center ma khale kami borok rok kaham ma hinwi nano. Aswk mani khakchangma mano hai se. Norok twi phaima bai se oro kaisa school wngkha, lama wngkha. Hai deba kaisa health center wngkha hwnkhe bwswk kha tongthok. Chwng rang puisa bagwi borokno chwng charwi manya. Borokni bagwi je seba khainani sujuk mamani, seba khai mamani abo sobse borokni bwkhao tongthokma mao. Haini bagwi chwngno Maharaja phwrwngmani bisingtwi, Maharaja aswkno chwngno phwrwngo, borokno seba khaidi je mansak. Maya khe bo manjaliya, kintu je mansak jora twi chwng seba khai ma thangnai. Tei kok kolok bang sana thangliya, chini madam teibo nirokni kok bai, Reang kok bai bujok kha khe bo teibo srai srai khe bujok manai, ang sai kok bo kwrwng bo, ang bo bini gana o phano agok ya kho hai si, ang le khe bo kwtal borok, rajniti o bo ang kwtal. Hai phano kaisa ma koinai thaisingo chini sabjani sakha leader, kebo borok phaigwi norokno, norokni kami je tabok thansa khe tong tongmani no, naithothok khe tong tongmani no, kebo supruwani bagwi borok phaigwi mano. Chwngno sob somoi ayang narni borok phainai rok suprunani kaisa policy borokni yapha tongo. Chwngno Tiprasa thansa wngkha de, hinkhe borok supru tukra, tukra, tukra. Age tamoni bagwi se party bangba, IPFT phu, INPT phu, NS, NCT phu, mane kwbangma chini Tiprasa o khe rajniti songothon kwbangma khe chwng swnamjago. 109 o to kaibwswk tong, Congress tongnai, CPM tongnai, BJP tongnai tinta. Chini Tiprasa khe borok bo kom, party bole bangla mwnai si de, sat, atta, noita, 10ta. Hingke ba chwng ba phan komi sinai bole na? Ani yaksi kongsa bai, ani yaksi kongsa bwswk le phan tong ba, kong nwi khe phan tong teisa. Kong tham khe teibo phan phaio, kong brwi pasta bai rom kha khe bwswk phan phainai di. Hingke chini Tiprasani je unity tongmani, thansa tongmano swbainani bagwi kwbangma borok elaka o haphai mano. Norokno tok rinai, wak rinai, takhum rinai, nok rinai, khithai rinai phainai. Chwng bai se phaisi de hinwi. Abo okra chakra tongnai rok, o kamino jara twi dulnai rok naithothok khai borok teibo sai mano hai se. Bwswk CPM bai thoi kwlangjak kha, Congress bai bwswk thokijak kha, borok jotono sai mano. Kok ribo, kok saphaio, kokni mote samung chaiya. Haini bagwi chini tabuk je bubagra twi dulmani je Tipra Motha party, actually bo kuno Tipra Motha kaisa rajniti songothon ya. Abo dopha tei jatino mwthang narwknani kaisa songothon se abo. Age naile chwng Reang bai Jamatia kailaiya, Debbarma bai Jamatia kailaiya, Koloi bai kailaiya, tabole buko jotono kailai khe bole chwng Tiprasa. Chini sinimung kaisa tabuk chwng Tiprasa. O Jamatia jat, Reang jat, Koloi jat hwnwi tabuk bukuo khe khwna siba. Keboni bukuo de khwna kha. Kom wngkha onek no hai se. Kailai kha, borlai kha. Debbarma jat hinkhe se ani buai se Debbarma tonggra o. Tamo khaisinai sagradi. Reang jat hinkhe se ani bai se Reang bai kaijago. Hamjakma Reang khe nirok YouTube o nukha na. Kusu bwrwi naithok sisi khai rwbwrwi chap twrwngo. Ani jat, ani bai, ani babuni bwtani bwsajwkni bwsa si bole Hamjakma Reang le. Hingke ang Reang jat hingke ba ani baini bwsano hamya hima klai kha. Hingke bahai khe jati bai jati hamya hinai ma sini ba. O kaijak laikha, borjak laikha, halok bo laikha khe tabok kebo ni kebo chwng hamya hinlai si manliya. Hingke hamjak lainani se chwng tabuk ma rwng sio. A hamjak laimano teibo mojbut khaina bagwi chwngno Maharaja teibo mojbut khai ri phaikha. Oro nukhung chukya, oro sraddho. Hingke chwng rang kisa misa kholaiwi chubai laijak. Age abtwi rok khe chwng rwngya. Kebo political party o age norok nuk ba. Kebo nude nuk sadi. Rajnir bai Sindhu phano phaigwi, buini sraddho o phaigwi khoksa masa chubama de nuk ba. Kwrwi. CPM amlo to teibo chubai abtwi khai. Chwngno tabuk je mansak jora twi, madam no bo nuknai, nwng ano bo nuknai, YouTube rogo. Oro sraddho hwnkhe kisa misa chwng 2000 phano chubai rio. 1000 pha je mansak chubai rilaijago. Omo hai khe bwkhao, bwkha kuar bai chubainani kaisa chini thanigo swrwngmung ma kha. Abo rinai khe Maharaja chwngno rio. Tabuk chwng thansa tonglainai. Kebo phaikha khe khunju ta kandi, chwng khwnaya hinwi roi rodi. Je sa chwng, je chwng mansak, chini madam bai chwng bukhuknwi sakthari chwng kam tanglainai. Bwskango oro jaga tamo program kaisa mela wngnai. Jarik som mela, sommelon ta. Toksi habu hwnmani. A program o chwngno bo ringnai khwnama ba. Oboisoi phainai. Hwnkhe chwng phaisingo phailaite phailaite madam bai salaikha. DM no waisa ani ompidi guri riphuru DM sabo. Kaisa jaga naidi, jaga naithok jaga naidi, o jaga tourist spot. Jemon tak Muntang, Muntang sini baikha. Jompui Hill ni sini usung jotono. O Agartala ni borok, Sabrum ni borok gari reserve nagwi 4-5 hajar khoros khai ma thangna bwle. Khoros khaimani yagulo o jaga tamo manwi man, painai, painagwi si nogo ma twi phai phio naidi. Hingkhe chini oro income ni kuno source kwrwi. Haini bagwi ani planning, madam bai chwng salai phaikha, DM no twi phainai o jaga, Kalajari hathai go phunuknai, Dumburni je naithok nukhlaimani rokno, tamo khe oro jaga project swnamwi kaisa, o amchaini lukurokno kaisa kaisa income ni bebosta bo khai rima kha, lama bo hamsinai, twi ni bebosta bo aphuru wngnai, sob kisu wngnai hai se aphuru nai, norok nai tongdi. Chwng DM no twi phainai visit khainai abo chini ekta khao chwng planning khaina khai se. Belai khe jaga naithok hai se, omo torok cherjakya, bui nugwi tongo age, hai phano bui kebo cherya hai se. Jemon tabuk Muntang, Muntang ani kami gana se. Age rogo bolong rogo chwng watano, thakaya ta. Kintu chini Komol, chini da Komol, ata Komol Koloi wansogwi babegwi oro khaikhe kaisa kaisa hai wngnai hinwi Muntang no kaisa tabuk tourist spot. Nukha na na? Norok nukbai kha ble? O gana gini o Molsom dophani borok rok tongo. Riyang dophani borok rok tongo. Agele Khakuluk Teliamura twi phaima phalo gari bara. Gari bara se 50 taka. Thang phaikhe 100 taka. Hingke boni o chakomra bwthai rok 40 taka rok se ma phalo thaisa, 30 taka rok. Tabuk khe aphuru khai tamo wanjwi rok khe bole boya boya achogwi se borok khe bole borok se kwbang lab chakuk sio. Norok bole kosto khai kolom twi khaigwi koi mas nangkha na abono Khakuluk bwthai torinani ma male 30 taka thaisa. Tabuk khe borok jaga achogwi hai achogwi hai khe tongmani se Khakuluk hai se paima twlangbai kha chakomra rok. Gandri rok hai se langma thangwi kha bole tabuk. Chini oro jabo chwng omo haino khainani ekta chwng planning khai tongo hai se madam bai. Chwng khainai oro bwskango. O oro no amchaini lukurokno chwng je mansak jora twi chwng 4-5 bosoro development khainani chwng chai tongnai. Chwng bui hai khe tongna nangnai. Bui jemon gari kaham kao, bui nok kaham tangwi tong tongo. Amo haino chwngbo nogo nogo computer, laptop tongo buini oro. Mobile kaham kaham twiyo chini o amchaini borok rokbo bui bai baksa khai tongnani ekta uddog mananai chesta ma khainai. Chwng full support khainai je mansak jora twi chini torof theke. Tei kok saliya madam tong.